Tengo este 2013 Kia Soul y recientemente vine de manejarlo y pues estaba observando de que este vehículo, am, el cilindro número uno y el 2 tenía misfire, y pues aquí están los collos que quité porque anteriormente le había cambiado bujías, pero no, no había no había tenido ningún buen resultado, y ahorita pues que se le cambiaron estos dos collos, el vehículo ya está corriendo bien, y pues ya tiene fuerza. Aquí está ya prendido, como pueden oír. El motor se escucha muy bien y pues ya lo fui a manejar y pues todo está bien. Así que ese era el único problema que tenía, esos dos collos.